Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Џьансыхә Мураҭиа ихьӡ зху Галтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны ашьапылампыласырҭа маҷ рзеиҿкаауп. Аԥсны Ахада идҵала Аладатәи Ешыра ақыҭа ӡыла аиқәыршәаразы аӡстанциа маҷ ргылан. Аҟәа агәаны Аиааира амҩеи Ажәанбеи Арӡынбеи рымҩақәа рҟны афымцатә кабель ҿыц шьҭарҵоит. Цәыббрамза 16 1993 шықәса рзы Аԥснытәи арбџьармчқәа Мрагыларатәи Мраҭашәаратәи афронтқәа рыла аибашьраҟны иҭоурыхтәхаз аҵыхәтәантәи ажәылара иалагеит. Цәыббрамза 17 рзы аԥсуаа иԥыххаа иқәырҵеит аӷа ипозициақәа Алада Гәымсҭатәи ацҳаҿы. Ахы иақәиҭтәын Бырцха, убасгьы аиланхарҭа ҭыԥқәа Лекухонеи Аҩадатәи Кьалашәыри. Убри аҽныҵәҟьа Урыстәыла атәылахьчара аминистр Павел Грачов диԥылеит Владислав Арӡынба. Аиҿцәажәарақәа цон аԥсуаа рганахьала ажәылара аанкыларазы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысыз аиԥылараҿы ирлацәажәеит ашколқәа рынӡатәи аҵарадырра апрограмма. Еиқәдыршәеит аҵара аминистрреи апедагогика институт аҟазацәеи. Уи шьаҭас иамоуп абызшәа арҵараҿы адунеи зегьтәи аԥышәеи ҳаамҭазтәи азнеишьақәеи. Авторцәа ргәаанагарала, аԥсышәала имҩаԥысуа апрограмма ахәыҷы ихаҭара ганрацәала аҿиара алнаршоит. Уи анагӡаразы ашколқәа рынӡатәи аусбарҭақәа рҿы аус зуа аспециалистцәа адгылатәуп алҵшәақәа ҳауразы, иҳәеит аԥыза-министр. Апрограмма Гәдоуҭатәи ахәыҷбаҳчақәа рҿы иԥыршәахьеит, алҵшәақәагьы бзиоуп. Аилатәара иалахәын Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩ Абессалом Кәарҷиа, аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа, апедагогикатә институт адиректор Ирина Кәыкәасқьырԥҳа, абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа, аҵара аминистрреи апедагогикатә институти рспециалистцәа. Ада Кәарҷелиаԥҳа лажәақәа рыла, аусутә гәыԥ еиҿкаауп, апрограмма аус адырулоит, ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа ихиахоит. Аԥснытәи атәылауаа ҩыџьа, Девид Габечиеи Лиа Агрыԥҳаи, ирықәлеит ҳәа иҟоу адыррақәа рзы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҟәа араион аҟәша аҭҵааратә усқәа мҩаԥнагоит. Ишырҳәо ала, ахҭыс ҟалеит Иашҭхәа ақыҭан цәыббрамза 15 рзы 20 сааҭ шыҟаз. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут иҷыдоу аусбарҭақәа адҵа риҭеит ахҭыс иаарласӡаны иҭырҵаарц. Аха иҟоуп аԥықәсылара. Аус аҭҵаара иалагарц азы ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ рдыруазароуп. Аха уи аҭыԥ амилициа аусзуҩцәа ирыдмырбаӡеит. Девид Габечиа уажәазы дырзыԥшаауам, иҭалырцәоуп, иҭаацәа аҩны дыҟаӡам рҳәеит. Роберт Киут ауаажәлар рахь аԥхьара ҟаҵо иҳәеит аполитикатә ҟазшьаҭара иахымыццакырц аҵабырг еилкаахаанӡа. Аусҭҵаара ииашарала имҩаԥаҳгарц ҳҭахуп, иҳәеит Роберт Киут Аԥсны Ахада информациатә центр иеиҭаз аиҿцәажәараҿ. В настоящее время проводятся оперативно-следственные мероприятия, направленные на установление лиц, причастных к данному происшествию. Буквально вот сегодня утром мы проводили совещание очередное по этому вопросу. Заслушал доклад руководителя ОВД по Сухумскому району, а также начальника следственного управления по Сухумскому району. Но и в то же время обратно же остается ситуация такая же с показаниями самого Габечия. Мы до сих пор их получить не смогли. Вчера наши сотрудники ездили в адрес его проживания, город Гудаута, где родители объяснили, что пару дней уже человека дома нет. Как бы дали работу, направленную нашу на его установление местонахождения, подправили повестку, чтобы официально его опросить, так как нам необходимо понять вообще, где все это происходило, место происшествия, для того, чтобы его детально исследовать в рамках сбора следственного материала, доследственного материала, так как пока у нас есть только показания Лии Агрба, но тоже девочка показать место самого происшествия не может, наверное, по ряду обстоятельств, так как она не ориентируется на этой местности. Но, соответственно, параллельно проводятся технические мероприятия, то есть весь комплекс мер, направленных на установление лиц, причастных к данному деянию. Как его пока квалифицировать, честно говоря, непонятно, так как у нас ещё очень много вопросов к самим потерпевшим. Как только мы проясним, соответствующая квалификация этим деяниям будет дана. Показания Давида Габрича являются основополагающими, так как нам необходимо, обратно же говорю, провести обследование места происшествия. То есть любое преступление, для того, чтобы понять, было ли оно вообще, нужно, конечно, выезжать на место преступления. Оттуда нужно начинать свою работу. Да, конечно, комплекс оперативно-розыскных мероприятий нами проводится. Находятся все эти мероприятия под моим личным контролем. То есть фактически в течение дня я постоянно, ну, слежу за всем ходом этого расследования, но его показания, они являются сегодня для нас основополагающими, так как информация о том, что вообще произошло такое событие, было, как говорится, всё это воспроизведено с его же уст на камеры. Теперь нам нужно установить детали. Нам необходимо провести его медицинское освидетельствование, так как он говорит, что его били, избивали. Это нам всё нужно подтвердить соответствующими проверками медицинскими. То есть для этого нам необходим сам человек, с которым или в отношении которого были произведены соответствующие, так скажем, неправомерные действия. Ну, помимо этого, хотелось бы сказать, что с учётом того, как активно это обсуждается в социальных сетях и публично, да, вот, переведено всё в политическую какую-то плоскость, я бы хотел бы порекомендовать и, в принципе, обратиться к тем гражданам, которые сегодня делают выводы определённые, что это может быть политический какой-то заказ и всё остальное. Я думаю, скорее всего, стоит дождаться результатов нашего расследования. Но обратно же, видите, как многие те, которые, наверное, не хотят видеть или не слышать, всегда какие-то свои определённые выводы могут сделать. Я лично со всей ответственностью заявляю, что расследование проводится достаточно объективно. Мы должны получить ту информацию, которая действительно была, разобраться в этой ситуации детально, так как сегодня те обвинения, которые звучат, они предельно недопустимы. Никто не хотел бы, чтобы именно в таком формате что-то в нашей стране происходило. Это недопустимо, и для этого мы приложим все наши усилия для того, чтобы разобраться и принять соответствующие меры. Ҳара ҳредакциа акорреспондентцәа ахҭыс шыҟалазҵәҟьа аилкааразы аҭел изасит Девид Габичиа, аха иҭел ырцәан. Иҿцәажәара залмыршахеит. 16 шықәса ҵит Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩижьҭеи. Ари адокумент шьаҭас иаиуит анапы зҵаҩыз шәкыла аиқәшаҳаҭрақәа. Аҭынчра арӷәӷәареи аҭышәынтәалареи рус аҿы ари адокумент аҵак ду аиуит ҳәа аҳәоит атекст аҿы. Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭан абна амца ацралеит, амцабз 7 гектарк амҽханакит. Иҟаз ашоуреи аԥшасреи ирыхҟьаны, ахатә ҩнқәеи анхамҩатә ргыларақәеи ашәарҭара иҭагылан ҳәа аанацҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра. Аӡәгьы акагьы имыхьит, амцарцәаҩцәа амца ианаамҭаз идырцәеит, уаҩы дызхымыз ҩнык блит. Аладатәи Ешыра ақыҭан ауааԥсыра еиԥҟьарада ӡыла реиқәыршәаразы аӡхагалага станциа аиҭашьақәыргылара иалагеит. Уи азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵаҟаҵарала ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазоужьын 100 000 мааҭ аԥара. Иахьазы араҟа иргылоуп ахыбра ҿыц, иқәыргылоуп аҭыӡгагақәа ҩба. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Фатима Гергиаԥҳа. Ешыра ақыҭан инхоит 2000 ӡы инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Ӡеизгарҭак аҟынтәи акәӡамызт аӡыршәтә шроуаз. Аишьцәа Папбааи Кьахьбеи рымҩадуқәа рҿы инхо ауааԥсыра лассы-лассы аӡы аҟамзаара апроблема роулон. Астанциа маҷ аҿы аӡы ҭызгоз мыругак акәын ирзықәгылаз. Џьара аиԥҟьарақәа аныҟалоз уи аԥырхаанӡа ауааԥсыра ӡыда иаанхон. Иҳәатәуп иара убасгьы аӡҭыгагақәа ахьықәгылаз аҭыԥ ақыҭа ауааԥсыра рнапала ишыҟаҵаз. Уи ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәыршәаны еиҿкаамызт. Ақыҭа ахада Ҭамара Аҩӡԥҳа Езгәбаа илҳәоит, иахьа аӡтәы станциа анеиҭашьақәыргылаха, ауааԥсыра аӡамамзаара ауадаҩра рԥымлар шакәу. Убарҭ аулицақәа рҿы 100 ӡык аҟара нхоит ауааԥсыра. Ну, аӡазы вообще ақыҭа гәаҟуан. Зны иаҿаркуан, зны иаҿырхон. Нас амоторқәагьы цәгьала аус руан, уи ажәытә амоторқәа. Уажәы зегь ҿыцны иҟарҵеит. Ауаагьы гәырӷьеит, Арыстәи роуан Гәымсҭатәи аӡы. Аха атрубақәа ҽеиӡамызт, ижьакцын. Нас анапор рацәаны ианыҟалалак еиҟәжәон, аӡы ус баша ицон. Уажәы зегь ҟарҵеит. Аҳәынҭқар дҳацхрааит, ақыҭа дацхрааит, игәеиҭеит апроблема иҟаз, убри апроблемала иацныҟәеит водоканалгьы. Аҟәа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Фарад Микаелиан иҳәоит атәыла анапхгара азҵаара аӡбараҿы ахаҵгылара шрырҭаз. Ҳраион аҿы иҟоу ауадаҩрақәа маҷым, урҭ зегьы ҳаицхырааны аӡбара ҳаҿуп, иҳәоит иара. Основное финансирование идёт республиканского бюджета. Спасибо главе государства Аслану Бжания за помощь, которую он оказывает не только в Сухумском районе, а по всей Республике Абхазия. И тот маленький вклад, который делает государство, с большим благодарностью и пониманием люди понимают. И это финансирование, которое находится на республиканском бюджете, это та малая часть, которая получает село Эшер. Аргылаҩцәа ирҳәоит, аӡыстанциа аҭагылазаашьа шуадаҩыз, ахыбра ҿыц ргыланы иалгахьеит. Иагқәаз ҟаҵан, иаарласны аусура иаладыргараны иҟоуп. Дара ражәақәа рыла, ацҭыгагақәа ирыгыз ирыбзаз гәаҭаны иҿыцу ахәҭақәа арҭеит. Иахьа ҩба аус рулоит. Акы бжьысыр, егьи ахархәара азухоит. Уи алагьы ауааԥсыра аӡы аҟамзаара рнырӡом. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп мызкы иалагӡан. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала Џьансыхә Мураҭиа ихьыӡ зху Галтәи аҩбатәи абжьара ашкол аҟны ашьапылампыласырҭа маҷ рзеиҿкаауп. Аусурақәа рзы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 6 миллионк рҟынӡа аԥара азужьын. Гал араион аспорт аҿиара иазырхо аус Амра Зарандиаԥҳа лынҵамҭаҿ. Апарта иахатәаны адыррақәа рырҳара инаваргыланы ахәыҷы абаҩрҵәыреи аспорти рылагьы аҿиара имазароуп. Џьансыхә Мураҭиа ихьӡ зху Галтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы 670-ҩык инареиҳаны ашкол хәыҷқәа аҵара рҵоит. Ари аҵара шықәс ҿыц егьырҭ иреиԥшымкәа иаԥылеит. Ихыркәшаны ахархәарахь ирыҭоуп ашьапылампыл маҷ азы адәы. Уаанӡа иажәыз ашәарҭара зцыз ахыбра аақәганы абри аҩыза аспорттә ҭыԥ еиҿкаан. Цәыббрамза 2 рзы абра имҩаԥысит раԥхьатәи ашьапылампыл аицлабра, арҵаҩцәеи ахәыҷқәеи ркомандақәа злахәыз, ну, арҵаҩцәа рԥышәа реиҳан аҟынтәи, 5-3 ҳәа арҵаҩцәа аиааира ргеит. Аурокқәа анымҩаԥырго арҵаҩцәа амш иахәаԥшны ртематикатә план инақәыршәаны имҩаԥыргоит ашьапылампыл, нас ыҟоуп, иҟоуп аицлабрақәа рыла аҩра аныҟарҵо, иҟоуп аамҭала аҩра аныҟарҵо, иҟоуп аԥарақәа аныҟарҵо, уҳәазар араҵәҟьа, уажәы шамахамзар иахьатәи аамҭа азыҳәан араҟа аурокқәа мҩаԥызго алагарҭатә классқәа роуп, избанзар тематикатә план убыс иааиуеит, нас уажәшьҭа хәыҷык аамҭа анынаскьалакгьы абас, аҩбатәи аҵарашықәс ажәабжь азыҳәан, хәажәкыра нахыс ашьапылампыласратә иазку аурокқәа раамҭа ааиуеит, усҟан араҵәҟьа ашьапылампыласрақәа рурокқәа мҩаԥыслоит. Аха ус есыҽны ашколқәа аурокқәа рынахыс араҟа ахәыҷқәа акружок, ашьапылампыласра акружок азыҳәан ахәмаррақәа мҩаԥыргоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала аминистрцәа реилазаареи апарламенти рыдгыларала ари аспорттә дәы аргыларазы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 6 миллионк рҟынӡа аԥара азоужьын. Уажәшьҭа Гала арҿар аспорт агәыбылра еиҳагьы иахьыркәша аҭыԥ ҿыц ҟалеит. Гала араион аҟны абри иаҟароу аспортзал ҳара ҳашкол ада џьаргьы иҟаӡам. Гала араион аҟны аспортшколгьы ыҟаӡам. Убри аспортшкол аҭахрақәа, мамзаргьы Аԥсны имҩаԥнысуа еиуеиԥшым аицлабрақәа, бокс азыҳәаноума, ақәԥарақәа рыхкоума, шахматоума, ҵәышәмпылоума, напылампылоума, зегьы ахьымҩаԥысуа абри Гала акы мҩаԥысуазар, абри аспортзал аҟноуп. Иара аспортзалгьы ҳара 35 класс ҳамоуп, 2 сааҭ азыԥҵәоуп абаҩрҵәыра. Амчыбжь аҩныҵҟа абри азал аҟны имҩаԥысуеит 70 баҩрҵәыра урок. Уи адагьы ара имҩаԥысуеит акәашарақәа асекциа. Убри аҟынтәи аспортзал Уажәшьҭа нас амҽхак уаҳа иазымчҳауа аҟынӡа инеит аҭагылазаашьа. Абри азҵаара ӡбашьас иаурызеи ҳәа ҳашхәыцуаз, ҳәыԥш ҳазыҟарҵеит. Хымԥада, ари даара ус дууп, ҳара гәахәара дула иҳадаҳкылеит, ҳара ҳамацара ҳакәӡам, ари аҭаацәа, ахәыҷқәа, насгьы араҟа ари ҳара ҳашкол ашҭа игылоуп мацара ҳәа акәӡамкәа, егьырҭ ашколқәа рҟынтәигьы аҿарацәа ршьапылампыласра иҭахызар, абаҩрҵәыра мҩаԥыргарц рҭахызар, аспорт бзиа ирбозар, мап рцәаҳкӡом, ақалақь азыҳәан даара ус дууп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аратәи аҭыԥантәи ауааԥсырагьы абас еиԥш иҟоу аргыларақәа анымҩаԥысуа ирбоит Аԥсны аҳәынҭқарра зегьы рзы инеибеиԥшны ишрызнеиуа, еилых ҟамҵакәа, убри азын уи даара ҵакы змоу ус дууп ҳәа сахәаԥшуеит сара хаҭала. Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа адҵала аусурақәа нанагӡеит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу анаплакы «Акра Групп». Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа агәаҿы Аиааира амҩа Ажәантәи Арӡынбеи рымҩақәа рҟны афымцатә кабель ҿыц шьҭарҵоит. Аԥсни Урыстәылеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа еицырзеиԥшу аинформациа акоординациатә центр ахыбра лашарала еиқәыршәахоит. Аусурақәа ирылагеит атуристтә сезон анҵәамҭаз. Аусурақәа ирыхҟьаны амҩаду аҿы анеиааира уадаҩхеит. Иҟалеит иаргәамҵызгьы. Шьазина Ханагәыаԥҳа иҭылҵаауан ари атема. Ашьыжь асааҭ 10 инаркны, иҷыдоу атехника ахархәарала, Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭа аусзуҩцәа ааԥсарак ҟамҵакәа 10 киловольтк иҟоу афымца цәаҳәа аиагаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иаҳхысыз амзазы иреиҳаӡоу аӡбарҭа инаркны, академик Марр имҩаду аҟынӡа ацәаҳәа шьҭаҵан. Ҳазҿу аусмҩаԥгатәқәа мызкы еиҳаны ҳаҿуп. Аусура абри координационный центр ҳәа аурыс ргылара дызҿу иаадыртыраны иҟоу, ирлас убрахь 10 киловольтк ицо акабель цәаҳәақәа рышьҭаҵара ҳаҿуп. Убри аҟынтә џьара ахаҳә кьаԥс ахьықәаҳхазоуп, џьара амҩа ахьеихаҳҵәазоуп. Ҳаргьы ҳгәы ҳнархьуеит амҩаду иԥшӡаӡа иҟаҵоу рыбгара, аха уи ада уаҳа ԥсыхәа ҳамамызт азы. Заанаҵ исҳәоит, анаҩсгьы ажтәы ҳамоуп, ҳауаажәлар иахьҳаргәамҵуа рҿаԥхьа аҭамзара шьҭаҳҵоит, аха уи даргьы ирыхәараз, нас иара ззыҳәан ацәаҳәақәа ашьҭаҵара ҳаҿу ирыхәаратә еиԥш ауп аусура шаҿу. Иаҳхысыз амза азыҳәан иреиҳаӡоу аусбарҭа инаркны, иара академик Марр имҩаду икацеиаанӡа ацәаҳәақәа шьҭаҳҵеит. Уи ҳаналга, ара аихшарҭатә подстанциа убра ҳзыдгыло, РП-2 ҳәа иоуп, уаантәи иара ИКЦ ахь даҽа цәаҳәак ашьҭаҵара ҳаҿуп. Ҩ-ганкны аимадара ҳәа ус дара проектла ус ирзаԥҵәоуп. Хымԥада, уаанӡа ишьҭаз акабельтә цәаҳәақәа акырӡа рхыҵуан. Имҩаԥырго аусурақәа ирыбзоураны урҭ ԥсаххоит. Схемала цәаҳәак аҿы амашәыр ҟалар, егьи ацәаҳәахьы ииаргартә алшара аԥнаҵоит. Ҭыԥқәак рҿы ажрақәа рыҵаулара 70 сантиметр инаӡоит, амҩадуқәа рҿы 90 сантиметр инеиҳаны метрак аҟынӡа. Иазгәаҭатәуп аусурақәа аныхдыркәшалак ашьҭахь иқәхыз ахаҳә ҟьаԥси акатрани шықәҵахо. Аԥсны аимадареи аӡымҩангагатә цәаҳәақәа реиҳабыра, Водоканали ҳареи асхемақәа ахьышьҭоу рызегьы електронтә схемақәа ҳамоуп, уи адагьы асхемақәа ҳамоуп, иарбан цәаҳәақәоу ахьышьҭоу. Иҟоуп анкьатәи акотельниақәа аныҟазтәи ацәаҳәақәа, икарыжьхьоу ацәаҳәақәа ахьышьҭоу, уи зегьы асхема ҳамоуп, схемала аус ҳауеит. Иахьа ҳажуа ҵаҟа аԥслымӡ каԥсаны, нас акабель шьҭаҵаны, еиҭа аԥслымӡ ақәыԥсаны, анаҩсоуп ианхаҳҩо. Анаҩс адгьыл хәыҷык иантәалак, акатран ахьааз акатран ықәырҵоит, абетон ахьықәырҭәаз абетон ықәырҵоит, иҿыцны акыр ҟаҵатәызар, уигьы ҳахәаԥшуеит. Арӡынбеи академик Марр реихшарҭаҿы акатран ықәырҵахьеит. Арӡынба Леон имҩаду иацы иқәҵаны иалгеит акатран, егьырҭгьы ақәҵара азыҳәан рҽазыҟаҵара иаҿуп. Ииаргоу ацәаҳәа Урыстәылантәи иаагоуп, ахаҭабзиара ҳаракуп, 25 шықәса анарха амоуп. Иааизакны аусурақәа ирыгәхарџьуп 19 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара. Аҳҭнықалақь ауааԥсыреи асасцәеи ауадаҩрақәа ирықәымшәарц азы аусурақәа акурорттә сезон анҵәамҭаз ирылагеит. Ахарџь иара заказчик итәуп, нас ҳадызҵаз, захь иашьҭаҳҵо ИКЦ ртәоуп ахарџь. 19 шықәса рзыҳәан иԥхьаӡаз ҭагылазаашьа. Аха уажә маҷк амаҭәахәқәеи аусура ахә хәыҷык ахьынӡахалаз, уахьынтәи аӡәгьы акгьы ҳзацҵаӡом, ҿыцны аицәажәара мҩаԥгашьа иалаӡаӡом. Иара убысҟантәи 19 шықәса азыҳәан иазоушьҭыз аԥарала убри ала ҳааиуан. Ақалақь ахадара убри аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа рзыҳәан ахә ашьаиҭашьақәыргылара иазыԥҵәоу иҳаԥхьаӡаз ахә абжа ҳшәахьеит. Иара уи ИКЦ иршәыз ахәала иаанхаз, аусурақәа ианрылагалак иаҳшәарц ҳәа ус ҳаицәажәара ҳабжьоуп. Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭа аиҳаби аусзуҩцәеи иазгәарҭоит, ашораха аусурақәа рымҩаԥгара шырцәуадаҩу. Дара рнапы злаку нарыгӡоит аԥхьаҟа амашәырқәа раԥырҟәҟәааразы. Убри аҟынтә, ауаажәлар рҟынтә маҷ иадамхаргьы, аилкаареи ачҳареи аадырԥшырц аҳәара ҟарҵоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы имҩаԥысит аԥсуа литература ашьаҭаркҩы иҭаацәа рхаҭарнакцәеи ижәлантәқәеи реиԥылара. Уи иаԥшьыргеит амузеи анапхгара. Аиԥылара шымҩаԥысыз излацәажәоз Заур Кәарҷиа ианҵамҭаҿ. Ашәҟәыҩҩы Константин Симонов лассы-лассы Дырмит Гәлиа иҩны иаҭаауаз иҳәалон, ари аҩны аԥшәмацәа реиԥш асасцәа рзгьы еснагь иаартуп ҳәа. Еснагь еиԥш уажәгьы аҩны амузеи аҿы еизаз рхыԥхьаӡара рацәан. Амузеи анапхгара иҟарҵаз ааԥхьарала, аиԥылара аиҳаракгьы иалахәыз аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа ихылҵшьҭрақәеи ижәлантәқәеи ракәын. Аҩны амузеи адиректор Светлана Қорсаиа лажәақәа рыла, ари аусмҩаԥгатә аиҳараӡакгьы иззырхо Дырмит Гәлиа иҭынха аиқәырхара ауп. Агәыӷрагьы ааларԥшит анаҩсгьы традициак аҳасабала ишымҩаԥгалахо. Иҟоуп ԥышәа адунеи аҿы, абарҭ рхылҵшьҭрақәа, дара ирхылҵыз, урҭ ирхылҵыз, абри дара иртәу ауаа, шьала дала ирзааигәоу ауаа еизаны, абри дара рабшьҭра иалҵыз ауаҩы ихаҭара иалацәажәо, еиднакылоит, абри ихьӡ еиднакыло. Ҳара иҳаӡбеит Дырмит Есыф-иԥа Гәлиа ихшара, урҭ рыхшара, урҭ рыхшара, нас абри уажәы 150 шықәса ахыҵра назгәаҳҭо аамҭазы абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә хацҳаркырц. Абарҭ, нас, адунеи иалаԥсоуп уҳәар ҟалоит, иҟоуп Франциа, иҟоуп Польша, Урыстәыла, Аԥсны, абри зегьы дара нас еизганы, рызегьы ҳзеизымгаргьы, нас рхаҭарнакцәа еизганы, абас еиԥш аиқәшәарақәа, аиԥыларақәа ҩышықәса, хышықәса рахь знык иҟаҳҵо абри аҩыза аусмҩаԥгатәы азы ҳаӡбеит, абас аидеиа ҟалеит. Ас еиԥш иҟаз ажәалагала ашәҟәыҩҩы иҭынхацәа адгылара арҭеит. Аха иҟоуп зхы ззаламырхәызгьы. Дырмит Гәлиа ихшара рмуҭацәа аҳәаанырцә Париж, Варшава инхо ари аиԥыларахь авидеонҵамҭақәа аарышьҭит. Аиԥылара иалахәыз инаҵшьны иазгәарҭон Дырмит Гәлиа иԥсҭазаареи ирҿиареи шеиқәырхатәу, уи абиԥара цыԥхьаӡа ишеимырдалар акәу. Амузеи аусзуҩцәа убас ирҭахуп, ари ма есышықәса, ма ес-ҩышықәса знык абас аиԥыларақәа ҟаларц азыҳәан. Дара ҿырԥшыгас ирымоуп, иҟоуп Урыстәылагьы абас еиԥш ашәҟәыҩҩцәа дуқәа ыҟами, Урыстәыла. Убарҭ ашәҟәыҩҩцәа рыжәлантәқәа рышьҭрақәагьы еизозаап, абас еиԥш, иаҳҳәап, Алексеи Толстои иоума, Чехов иоума, даҽаӡә иоума, ирымазаап, абас аҵасқәа рымоуп даргьы. Ҳаргьы абас абри еиԥш атрадициа иҟаҳҵар рҭахуп. Но иахьатәи вот агәалашәарақәа макьана, Дырмит дыздыруақәа макьана иҟоуп. Убригьы џьара ианҵазароуп, избан акәзар, ну, аԥсҭазаара усоуп ишыҟоу. Ауаа цоит, рдыррақәеи ргәалашәарақәеи ицар ҟалоит. Уи азыҳәан вот абригьы хәыҷык иазкуп. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, арккаҩы, аҵарауаҩ Дырмит Гәлиа 150 шықәса раԥхьа диит. Уи аҳаҭыр азы 2024-тәи ашықәс ҳреспубликаҿы Дырмит Гәлиа ишықәсны ирылаҳәоуп. Заур Кәарҷиа, Аруна Чагәаа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭоу амчыбжь иацҵааит агәалаҟазаара бзиеи амш аԥхарреи. Уажәы шәааилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа нырра анаҭалоит мрагыларантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш аҽаԥсахуеит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, адыд мацәыс ҟалар алшоит. Ҿырԥшылатәи ҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 20%. Амш иалагӡан аҳауа ԥхарра хәыҷык иҳаракхоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, араҟа аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, араҟа адыд мацәыс ҟаларгьы алшоит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит. Араҟа ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, араҟа аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра ҽынла 10 градус, уахынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Гәылрыԥшь ҽынла 10 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла 10 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, араҟа ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит. Аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 10 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-4 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла 7 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 30 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.